Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сбӕрӕг сты нывты конкурс «Слово и образы» уӕлахиздзаутӕ. Ерысы бацархайдтой 60 адӕймаджы республикӕйы алы районтӕй. Адих сӕ кодтой сӕ кармӕ гӕсгӕ дыууӕ къордыл. Авд азӕй 12 азы онг, стӕй 13 азӕй дыууын азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтыл. Сӕ размӕ ӕвӕрд уыд хӕс Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ «Халон ӕмӕ рувас» ӕмӕ «Балцы зарӕг»-ы бындурыл скӕнын нывтӕ. Фыццаг къорды архайджытӕ скодтой 42 нывы, дыккаджы та 18. Уыдонӕн аргъ скодтой дӕсны специалисттӕ, фысджытӕ, нывгӕнджытӕ. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты хуыздӕртӕ. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сӕ фидӕны фенӕн уыдзӕн сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Ӕркаст расидтысты Хетӕгкаты Къостайы номыл наукон-ахуырадон центры хъӕппӕрисӕй. Цыдӕриддӕр нывтӕ ӕрбахастой, уыдон сты тынг аив. Алчидӕр йӕ хъуыдытӕ равдыста. Иу сӕ иу хуызы вдисы, иннӕ иннӕ хуызы. Фӕлӕ се ппӕт дӕр бакуыстой, уый бӕрӕг у. Мӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг хайад райстой бирӕтӕ. Цӕй тыххӕй зӕгъын бирӕтӕ? Уымӕн ӕмӕ сывӕллон куы фысса, уӕд йӕ алыварс мадмӕ фыди, йӕ алыварс и ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ йӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, архайынц, цӕмӕй, цӕмӕй сӕ кӕстӕр чи у, сӕ хъомылгӕнинаг, уый адӕмы хсӕн фӕзына. Ӕмӕ дзы ӕви хорздзинадӕй мах фӕнды, цӕмӕй уыцы куыст чи у, уый рапарахатдӕр кӕнӕм адӕмы хсӕн.